Doctor Jadav Molai Payeng, te olode ekko prokritit kormi. Assamor Jorhat districtor Mising jador manuj. Brahmaputror gango parot ekkan biret jar baneye. Siyen banade 20-30 bojor lakke. 500 hectorottun bej dangor. Ikkusen bor ekkan jar, bor reserve forest oye. Ei gom haman ar su haman monot jagi utte 1979 Ingrejit, jokke nahi bor paniban oye. Tar monot ekkan gobin gurinei dukko lagi jeye, jokke nahi Payange 16 bojor boyojo oktot, jokke nahi ektal mora sap danga padarat dekke. Senottei monot buk no pani, jahate senokke ghotona no oi para, duk hosto gurinei huribo bachara lageye. Tarpor aro se bojorot Golaghador Social Forestry Division-e ekkan adamor 200 hectorot jagat gaj baj lagana ham argani gocche. Tarpor se gom haman ottat gaj baj lagana adot loi arganittun durinei suli jeye 5 bojor poreyo. Ar jokke nahi se jaran dangor oi jeye, bojor bojor ektal posu pukke ektal gurinei bari jeyondoi. Tarpor hoyek bojor pore sorkaro sogot pojje tar jaran. Jokke nahi ekdine hoyek shot et adamor elakat sominei adam megunor dhon sompotti dhongso guri don. Ar dhongso guri dinei jokke nahi se ettun jar mokke sommondoi sokke forest department-or hamjariune ettun toga jenei sokkete gome gurinei udij peyonde ajole se jaran nahi Payengor. Din din manuchun jarani dhongso gotton. Payenge gobin guri babi saide posu pokkigun hudu jebak juni bek jar dhongso oi jai. Jar dhongso ole manuchunor nijes lobaro oxygen aba hom oi, aro prokritir balokkani hoti oi. Jahate Payenge prokritit bajei ragebatte ham ojiren gurinei gocche. Senottei tar babonagan monot puri tare man sorban ijebe Assam Agriculture University toppettun tare tar hamanottei doctorate degree de oye ebong 2015 Ingrejit tare Padma Shri Award de oye. Somaj juroni hola tar udije hoyekko film aro documentary bana oye. Senottei tar ojiren prokritit bajei ragana ar unnoti gorana ganore goda Bharodot manuchune monot purinei tare Forest Man of India ijebe nang de oye. Gome juni babi sele ajole igun hoide pittimir real hero. Igun manobor rotton, igun prokritir kormi. Patturu turu.